Ari yo manti nan gaek basa. Iyo ka manti lah kato ditibo. Iyo. Yo, sungguahpun ka manti surang ditibokan kato, umuhnyo kapado mamak kami nan sakandiang saparan duduak nan hadir malam kini. Iyo. Yo, itulah kato nan ditibokan kabake manti. Yo, dek karano langkiang basandi batu ti sawah dalam bapandi mudo, mudo sampai ka urek-nyo. Iyo. Yo, dek karano siang punyo wakatu ti malam punyo jangko, jangko mungkin lah tibo di tampeknyo. Iyo. Kok ado tujuan kami salaku andai Bapak Manti, apo lah buliah disampaikan, apo ado juo nan jomuat katibo dakek ka datang nanti. Sakian kato sampai itu. Sampai, Manti. Sagalo alah, Manti. Sungguahpun sampai di Manti Tan jo Lelo. Iyo. Itulah kato sabananyo. Tapi samantang pun baitu, dek karano duduak surang basampik-sampik, duduak basamo balapang-lapang. Iyo. Sampik tampek ka bakisa, lapang tampek ka balega. Iyo. Kami baok kato jo balega, basaba dek Bapak kami tadi. Biaso. Depi Manti Mandaro Itam. Jadi? Ka manti kato ditibokan. Ayo. Tapi sungguahpun ka manti surang kato ditibokan, umumnyo kapado kito sagalo mamak nan satandiang samparan duduak nan hadir di tampek nangko. Yo. Yo, apolah kato nan tibokan kapado manti, dek karano langkiang basandi batu, sawah dalam bapadi mudo, mudo nan sampai ka ureknyo. Yo. Siang mampunyoi wakatu, malam mampunyoi jangko, jangko mungkin lah tibo di tampeknyo. Yo. Jadi, kok ado tujuan jo mukasuik daripado andai bapak kito. Yo. Kok ado tujuan jo mukasuik, apo lah buliah disampaikan. Yo. Apo ado juo, jauah nan ka tibo, dakek nan ka datang. Sakian kato sampai, Nti. Sampai, Nti. Bilang-bilang alah. Sungguahpun sampai di manti, itulah kato nan sabananyo. Tapi samantang pun baitu, kami cari duduak baiyo tagak bamola, kato surang kato dibulatan. Kato baduo dibagi, Yo. Kato samo elok dipaiyo. Yo. Dek karano kami ado duo jo batigo, kami basalo jo nan tuo. Yo kami baok kato jo baiyo, sipaik mananti, manti sakutiko. Biaso, Nti. Ah, rio manti rakai basa. Yo. Yo ka manti kato dikambalikan. Yo. Sungguah ka manti surang kato dikambalikan, namunnyo sagalo kito mamak nan duduak samparan. Yo. Yo, apo tu lah kato dikambalikan kapado manti, iyolah kato-kato nan datang dari manti tadi. Yo. Maingek jo manimbang siang wakatu malam bajangko, jangko mungkin lah tibo di tampeknyo. Yo. Kok ado tujuan jo mukasuik, dan dek bapak kito lah bisa disampaikan. Ado juo lai jauah nan ka tibo, dakek ka datang, kan baitu bana? Bana. Mungkin di pihak kami sabalah siko, ai. Mungkin sarantak nak balanggam, saletang nak salen ayun. Iyo. Iyo, sapakat kami tantang itu. Iyo, apo pamarian manti sinan, kami lah duduak pulo dalam itu. Sampai manti. Sampai manti. Iyo. Tarimo kasih banyak. Ah, Rijal, manti Tanjung Lelo ni bapak kami. Iyo, awak, Mak. Iyo, ka manti kato dikumbalikan. Iyo. Tapi sungguahpun ka manti surang kato dikumbalikan, umumnyo kapado sagalo andai bapak kami nan duduak samparan. Iyo, bana. Iyo, sapanjang panyampaian manti tadi, kok ado tujuan mukasuik, apo lah buliah disampaikan. Apo ado juo jauah nan ka tibo, dakek ka datang. Kan baitu? Bana, Ti. Ruponyo lah kami cari rundiang jo baiyo dibaok kato mufakat, itulah dapek kato nan sasuai. Tantangan parmintaan manti tu, pintak buliah kandak balaku, kito nanti-nanti sajo jo kiajo. Pai. Pai, makasih, Ti. Yo. Ario manti nan kayo basa. Yo. Iyo ka manti lah kato ditibokan. Yo. Sungguahpun ka manti surang ditibokan kato, umumnyo kapado mamak kami nan satandiang saparan duduak nan hadir malam kini. Yo. Yo, apo tu lah kato nan ditibokan bakeh mamak kami, ai. Yo. Yo, dek karano naiak batang dapek tindawan, naiak umah dapek aia, arti katonyo kami di pihak dek bapak manti mintak izin nak malatakkan aia sarato kalangkapan juada nan di hadapan kito basamo. Oke, kato sampai, Mak. Sampai dek bapak kami. Iyo, sungguahpun sampai dek bapak tu kato sabananyo, eh. Yo. Tapi samantang pun baitu. Yo. Mungkin buliah aia di pambuluah, buliah kato mufakat. Mibok kato jo mufakat, basaba dek bapak. Ah, Depi manti Mandaro Itam. Iyo, ambo, Nti. Wakil ni kadang ko. Ka manti kato ditibokan. Iyo. Tapi sungguahpun ka manti surang kato ditibokan, umumnyo kapado kito sagalo mamak nan satandiang samparan duduak nan hadir di rumah nangko. Iyo. Iyo, apolah kato nan tibokan kapado manti, nan mano di pihak dek bapak kito. Nah, iyo. Dek karano mangingek jo manimbang namonyo, eh. Iyo. Naiak batang dapek tinawan, naiak umah dapek aia. Iyo. Arti kato baliau tu minta izin nak manatiang aia sarato juada di kalapan kito, di hadapan kito nan basamo. Lembak daripado itu. Iyo. Yo, umpang makanan sisik, kurang makanan tambah. Iyo. Sampai, Nti. Sampai. Yo, bilang-bilang alah, Nti. Sungguahpun sampai di manti, itulah kato nan sabananyo, tapi samantang pun baitu, eh. Yo. Mungkin duduak surang basampik-sampik, duduak basamo balapang-lapang. Yo. Sampik dapek ka bakisa, lapang dapek ka balega. Yo. Yo, kami baok kato jo balega, jo supayo mananti, manti sakutiko. Biaso, Nti. Apo lo nako? Iyo. Ah, Rio manti rakai basa. Yo. Ah, ka manti kato dikambalikan. Yo. Sungguah ka manti surang kato dikambalikan umumnyo kapado kito mamak nan duduak samparan. Yo. Apo tu lah kato dikambalikan kapado manti, iyolah kato-kato nan datang dari manti tadi. Yo. Di pihak andai bapak kito tadi minta izin. Yo. Malatakkan aia sarato juada di adapan kito nan basamo, ruponyo kini lah hasil. Yo. Dikambalikan. Yo. Sungguah ka manti surang kato dikambalikan, umumnyo sagalo kito mamak nan duduak samparan. Yo. Apo tu lah kato dikambalikan kapado manti, iyolah kato-kato nan datang dari manti tadi. Yo. Yo, di pihak andai bapak kito minta izin malatakkan aia dan juada di adapan kito nan basamo, kan baitu bana? Bana, Nti. Mungkin di pihak kami sabalah iko, mungkin lah kami rantang sampai panjang lah kami kaka pulo sampai laweh. Yo. Lah dapek kato nan sasuai. Yo. Mungkin ibarat kulek lah sagolong, pipiah lah salayang. Yo. Yo, tapi samantang pun baitu, apo pamarian manti sinan? Kami lah barado pulo dalam itu, Nti. Sampai, Nti. Sampai, Nti. Tarimo kasih banyak, Nti. Oh, yo ka manti kato ditibokan. Yo. Tapi sungguah pun ka manti surang kato ditibokan, umumnyo kapado anak kami, nan satandiang samparan duduak nan hadir di rumah nangko. Iyo, bana. Yo, ndak, tunggu. Ah, manti Lun Dawo, yo, kami. Yo. Yo, bak pituah di nan tuo, Nti, tapakai di kito kini, eh. Yo. Namonyo adat gunuang hamparan tabuik. Adat taluak tibo nan kapak, adat manti tibo nan kato. Iyo ka manti kato kami tibokan. Iyo, bana. Iyo apolah kato nan tibokan kapado manti. Indak basibak jo basisia, indak bahinggo jo babateh. Iyo. Ka bawah takatuak bulan, ka ateh tambun jantan, di adat di batin salanggano. Iyo. Sadonyo dalam pasabahan ambo. Iyo, tarimo kasih. Iyo apolah kato nan tibokan kapado manti, nan mano di pihak kami salaku silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Iyo. Kok dimulai rundiang jo mupakaik, diansua-ansua manyabuik nan takana. Nan mano di pihak kami, di pihak sumando kami, andan basumandan namonyo, eh. Mintak parmisi nak manatiang malatakkan hidangan, aia sarato kalangkapannyo di adapan nan basamo. Sakian kato sampai, Nti. Sampai. Bilang-bilang alah. Iyo, sungguah pun sampai di manti, itulah kato nan sabana. Tapi sungguah pun nan baitu, dek karano buek surang basampik-sampik, buek samo balapang-lapang. Iyo. Sampik lai dapek ka balega, sampik lai dapek ka babisa, lapang lai dapek ka balega. Iyo. Iyo, kini bawo kato jo balega, sapan nanti, nanti saperti ko. Biaso. Ah, Jaki, manti Window Kosong. Iyo. Ah, iko manti pulo kato ditibokan. Iyo, bana. Tapi sungguah pun kabake manti surang ditibokan kato, umumnyo kapado kito sagalo alek nan satandiang saamparan duduak nan hadir pado ari kini. Iyo. Apolah kato nan ditibokan kapado manti, iyo lah tibo pulo imbauan di pihak silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Iyo. Nan mano dek karano tagak sapo jo kato, dek nan mano di pihak baliau salaku silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Iyo. Dek nan nyiak batang dapek aia, nan nyiak batang dapek cendawan, nan nyiak umah dapek aia, artinyo baliau tu parmisi nak manatiang malatakkan hidangan aia, basarato jo dah kalangkapannyo di adapan kito basamo. Jadi, sakian lah kato nan sampai, Manti. Oh, sampai Manti Lun Dago. Iyolah. Sungguah sampai kato dari Manti, eh. Itulah kato nan sabananyo. Tapi samantang pun baitu, bulek aia di pambuluah, bulek kato di mufakat. Yo, kami cari lo kato sepakat, sepakat nanti Manti sakutiko. Ado biaso tu. Pakat. Ah, Kisman Manti Lun Dago. Yo. Yo, talambek talai gayuang basambek kato bajawab. Ado biaso. Oh, nan mano sapanjang panyampaian Manti tadi, ruponyo kami cari rundiangan baiyo dibaok katonyo mufakat, sahinggonyo dapek kato nan sasuai. Yo. Yo, tapi samantang pun baitu, Manti. Yo, apo pambagian dari Manti kami labiah pulo dalam itu. Oh, baitu. Sakian. Tarimo kasih. Basamo. Mario, Manti Rang Rajo Basa. Yo, Manti Lun Dago. Iyo, ka Manti kato kambalikan. Iyo. Tapi sungguah pun kabake Manti kambalikan kato, umumnyo kapado silang bapangka, karajo nan bapokok. Iyo. Apolah kato nan dikambalikan kapado Manti, iyo, sapanjang panyampaian Manti tadi, nan talimpah kabake kami. Iyo. Kok gayuang mintak disambuik, kok kato mintak dijawab, kan baitu? Bana, Nti. Tantangan parmintaan di silang bapangka, karajo nan bapokok, nak parmisi, nak manatiang malatakkan hidangan aia, basarato jo dah kalangkapannyo ka adapan kito basamo, kan baitu? Bana, Nti. Sapanjang panyampaian Manti tadi, di pihak kami sagalo alek, dicari pulo rundiang jo baiyo, dibaok katonyo mufakat lah, dapek kato nan sasuai. Iyo. Iyo, bak pituah di nan tuo juo Manti, nan tapakai di nan kini. Iyo. Anak gariang dalam bato, Manti dalam bato. Nah, pasang kariang pulo lah nyato, kami manunggu juo alun di tangah. Sampai, Nti. Iyo, sungguah pun sampai di Manti, itu kato sabananyo, eh. Iyo. Bak pituah di nan tuo si tapakai di kito kini. Iyo. Duduak banamo Siti Aminah, bacamin sandi batikek. Dulu kato baisinah, kamudian kato bacapek, tapi sajo kato manjawek. Iyo. Sabagai kajawaban kato nan di manti tadi tu, tarimo kasih banyak ka manti. Rijal, manti Tanyo Lelo dek bapak kami. Iyo, mamak kami. Iyo ka manti kato dikumbalikan. Iyo. Tapi sungguah pun ka manti surang kato dikumbalikan, umumnyo kapado sagalo ande bapak kami nan duduak samparan. Iyo. Iyo apolah kato nan dikumbalikan kapado manti sapanjang panyampaian manti tadi tu juo. Iyo. Mungkin lah kami tariak rundiang jo baiyo dari mamak sampai ka alek, dapek kato nan sasuai. Tantangan parmintaan manti tu, pintak buliah kandak balaku, lah kami barizin. Sampai, Mak? Sampai. Yo, info sampai. Yo. Yo. Satu tu. Yo, kami laksanakan, Mak.